Hok dok buh dale TikTok. Ambik lagu ore lain mari masuk, wak soro dan sebagainyo. Buko dado, buko gapo, buat decok, buat gapo, semuo sakni tu hare. Sebab kato hare. Hare tu minal kabair, daripado doso besa. Sebab gapo? Sebab Tuhe lare. Tuhe kato, "Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Ni dalil kato hare duk main TikTok sakni. Hei, ore-ore tino. Neh, duk main tunjuk aurah. Wala yadribna bi arjulihinna. Jange duk pukul kocok denge kaki sakni. Liyu'lama ma. Nak wi ore tahu. Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Nak wi ore tahu bare hok dale, hok ado hiase. Nak wi denyuk napok dek belake kito, napok geduh-geduh situ, geduh sini, kocok situ, kocok sini. Nak napok bucu tu, bucu ni. Semuo hok ni tu. Liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Tuhe kato, "Wa tubu ilallah." Hendaklah kamu tobat. Hei ore-ore, ayyuhal mu'minun, wa tubu ilallahi jami'an. Hendaklah kamu tobat. Tuhe suruh tobat kan doso besa. Doso besa, gi duk paka, buko baju, bedecok, tunjuk wi napok punggung dan sebagainyo. Napok kocok situ, kocok sini, nak wi napok. Royak pulok pado ore. Nah, buat mace-mace nak wi ore ingin pado kito. Liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Untuk nak wi ore tahu bare rahsio dale kito ni. Dale tubuh kito, dale gapo semuo. Wa tubu ilallahi jami'an. Hendaklah kamu tobat pado Allah jami'an. Ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Keno tobat. Ado susah keno tobat. Allah, wal iyadha billah. Wak apo buleh takdok takut Tuhe? Wak apo buleh takdok beraso di hati? Dah buleh berhenti dah puak kito tu. Tuhe lare denge ชัดเจน jelah sangat. Jange duk kace bare Tuhe lare ni. Mano nok sene kito tok turut. Wa man a'rada an dzikri. Sapo hok tok turut perintah aku, tok dengar aku, Tuhe kato, berpaling pado aku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Maka sungguhnya bagi dia kehidupan celaka. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dan kami akan himpun dia di hari akhirat dalam keadaan buta. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Dia kato, "Hei Tuhe, ya Allah, wak apo Engkau duk bakit aku dalam keadaan buta sedangkan dulu aku celak?" Ha, kerana kita dah buat maksiat, kita berpaling pada Allah. Tak ada takut Tuhan. Tunjuklah berjuruh. Tunjuklah berjuruh. Tuhan buat, innal muslimina muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, wal qanitina wal qanitat, was sadiqina was sadiqat, was sabirina was sabirat, wal khashi'ina wal khashi'at, wal mutasaddiqina mutasaddiqat, was saimina was saimat, wal hafizina furujahum wal hafizat, wadh dhakirina Allaha katsiran wadh dhakirat, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ore tino nak jadi ore muslimah, ore mukminah berime sungguh, ore Islam sungguh, ore muslimah sungguh, ore mukminah sungguh, ore beribadat tunduk Tuhan sungguh, ore betul benar sungguh nak turut perintah Allah, ore hok sabar sungguh, ore hok khusyuk deh dalam ibadat dia sungguh, lepas tu pula ore yang sedekah sungguh, lepas tu pula ore hok jaga aurah dia sungguh, kehormatan dia sungguh, jaga. Nah, semua sakni dan ore hok ingat Tuhan sungguh. Supo kena jadilah tu, barulah nak selamat kita di dunia dan akhirat. Kita nak ดัง, nak wak gapo ดัง? Nak wi ore napok, napok aurah kita, napok belake kita, napok tubuh kita, napok kulit kita. Nah, kita napok seksi, kita tak tahu ke seksi-seksi jadi seksa. Wal iyadha billah. Ittaqullah, ittaqillah. Takutlah Tuhan, wahai ore-ore muslimah, ore-ore mukminah. Kalu mereka berime sungguh Tuhan, berhentilah, tak usah dok main lah bagai lah tu. Tak usah dok tunjuk lah. Tak usah dok โอ้อวด lah tubuh demo tu. Tok soh duk tunjuk lah betih demo, tok soh duk tunjuk lah dado demo, tok soh duk tunjuk lah tu kuning semuo. Takdok buleh pekaro demo akhirat esok. Susoh lebih pado gapo lagi. Ittaqillah, takutlah Allah Subhanahu wa Ta'ala.